Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду, цхьана хенахь ца дина долу ламаз юха дой аьлла. Я дин чуьра араваьлла лелла юха дин чу веача ламаз ша араваьлла лелла волу хенахь ца динарш дой аьлла. Цунна жоп ца до. Даза дисина долу ламазаш цхьана хенахь уьш юха деш дац. Амма церан меттана боху Ӏеламнаха, суннат ламазаш де даиман, Дала мукъ лахь цара дузур ду хьан уьш. Амма дин чуьра араволуш, цхьа къинош дина, дин чуьра араваьлла лелла волу хенахь амма дисина долу ламазаш муххале дац юха деш, хӀунда аьлча цу хенахь, дин чуьра араваьллачу хенахь цунна тӀехь ламаз да дац цо и дан. ТӀаккха шена тӀехь ца хилла долу ламаз цо муха дийр ду кхочуш. Ша марханаш хуьлу кхочушдеш, масала, шен цхьа бахьана долуш дисина долу. Амма вуьшта ламазаш ша цхьана хенахь ша ца деш дитина хилла долу, уьш ша доькъуш дац. Суннат ламазаш алсам дохур ду цо, иштта цу тӀехь кхачам хир бу. Валлаху аӀлам.